Jakhong achiklo niphai 13 arni adap porphai 10 ra achitim apor along Lumbajong Youth Development Committee atum Lumbajong MAC Johnny Timung aphan panongsi son throksi akemang pen pinpur alo pajir down. Diphu rongsopi mate Lumbajong ahavar lake Karbi Anglong ahempi pusi lakha ponlo. Bonta Karbi Anglong ahempi along kachingthur puke Diphu ahithi lapen adung arai alongsi chingthur chot asonsi thek ponlo. Jongdammi Diphu ahithi pen kilometer 56 adim an langdam pulote me lang kave pen kechenglok tovar an tame akimi kethek damlong puke jumpik ang. Lasi Lumbajong ahavar la-an sose prekjam kachingthur ason pinangji pu akemang pen LYDC asong ahin pen local MAC Johnny Timung aphan panongsi pinpur alo pi pajir damlo. LYDC asong pen son throk akemang jongdunsi pinpur alo pi pajir damlo. Pinpur alo along kejong pon ke Lumbajong ahavar rong atok anu along an tame tovar selam nangji. Kejun alang adon tin aphan tame pi pachetang nangji. Se kachelang ahem mate medical sub center pipon nangji. Lapen kethur mi ove atum aphan voreng avarsai pipon nangji pu pinpur alo along jongdunlo. Si itum akemang ateng pen, itum dak Lumbajong Youth Development Committee atum akemang ateng pen itum aphan nangkepachun ponpo pusi itum ning chethe pon do. Lasi non pini same amthang asai dokok pu ajoine pen itum aphan nangchetong kang-edetlo. Lasi pinpur alo itum ta kepiji pu ta pilongdetlo. Lasi itum kehang dun ateng, ma itum kejong pon ateng abangke itum ke main ke itum dak tovar. Tovar alo, tovar lo. Atok anu la kelele adim ko nama kedo la Lumbajong ahavar along. Lasi pali-etji aphansi itum ning chethe pon do. News report, Karbi Anglong Live.